Coba, seandainya malam itu tidak turun Al-Quran, tidak akan ada malam 1000 bulan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr atau inna anzalnahu fi lailatim mubarakah. Berkahnya malam itu karena turun Al-Quran, berkahnya Lailatul Qadar itu karena Al-Quran. Angkaq dendeq-dendeq baca Quran. Mun Imam Syafi'i ukurannya hatam wah enam kali sekelem nu. Ha? Hatam. Sengaq napi? Iye toq nemu Lailatul Qadar. Al-Quran nu. Iye pun teperingetin endah nuzulul Quran, ngingetang pelungguh baca Quran leq 10 terakhir. Ndeq, neke dengan bederus nu inaq-inaq. Piran kuat bederus awal-awal, neke wah lemeng-lemeng. Maka ndeq ada bederus inaq. Leleh. Seharusnya sekarang bederusnya, ya, sekarang bederusnya. Dakaq ndeq, sering tiang bilang, dakaq ndeq de paseh, wah, dendeq paseh, wah, ya, pokok baca. Ya, diriq tecontohang, alamak, unin. Apa alamak inaq? Alif lam mim. No, alif lam mim jari alamak kanggo, wah. Yasin jari Yasa, unin. Yes, keren itu kan. Ha. Nun jari Na, unin. Nimbal seninaqne ape, unin. Kebetulan Nana aran seninaq. Paraqne yang ngelek seninaq. Ndeq aku baca Quran. Mangkat Na, Nun. Itu. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mpok ndeq ngantok, te beselawat jelo nih. Biar seger. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد، يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد، يا رب بلغه الوسيلة. اللهم صل على محمد، يا رب وآته الفضيلة. اللهم صل على محمد، يا رب خصه بالفضيلة. اللهم صل على محمد، يا رب وارض عن الصحابة. اللهم صل على محمد، يا رب وارض عن السلالة. اللهم صل على محمد، يا رب وارض عن المشايخ. اللهم صل على محمد، يا رب فارحم والدينا. اللهم صل على محمد، يا رب وارحمنا جميعا. اللهم صل على محمد، يا رب وارحم كل مسلم. اللهم صل على محمد، يا رب واغفر لكل مذنب. اللهم صل على محمد، يا رب لا تقطع رجانا. اللهم صل على محمد، يا رب يا سامع دعانا. اللهم صل على Muhammad, ya Rabbi ballighna nazuru. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi taghsyana bi nuri. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi hifdhanak wa amanak. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi waskinna jinanak. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi wajirna min adzabik. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi warzuqna syahada. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi hitna bis sa'adah. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi waslih kulla muslih. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi wakfi kulla mu'dhi. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi nakhtim bil musyaffa'. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ya alimas sirri minna la tahtikis sitra anna, wa'afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alimas sirri minna la tahtikis sitra anna, wa'afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alimas sirri minna la tahtikis sitra anna, wa'afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alimas sirri minna la tahtikis sitra anna, wa'afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alimas sirri minna la tahtikis sitra anna, wa'afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Ya alimas sirri minna la tahtikis sitra anna, wa'afina wa'fu anna wa kun lana haitsu kunna. Ilahi tammim ni'ma alaina wa waffiqna li syukrika ma baqina. Adhiqna barda afwika wal awafi, wa hawwin kulla matlub. Fa inna la nu'awwilu fi muhimmin alamma bina wa la ma qad laqina ala ahadin wa la sababin, walakin idza daqat wa kunta laha qamina. Wa salli ala rasulika kulla hinin, Muhammadin nabiyyiz zakil amina. Kadza alin wa ashabin kirami wa man walahum wattabi'ina. Al-Fatihah. A'udzubillah. Nah, seger mandi. Nah, masih ngantuk. Allahu Akbar. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala Rasulillah. Hadirin, mami-mami tiang, tokoh agama, tokoh masyarakat, mami-mami, bapak-bapak, ibu-ibu, inaq rompoq, amaq rompoq, Cinarwangi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, insyaallah. Alhamdulillah wa syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala bahwa pagi niki kita dapat hadir kembali di rumah Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan pertemuan kita ini mendatangkan malam Lailatul Qadar buat kita sekalian, sehingga hajat dan munajat diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam senantiasa kita sampaikan pada junjungan alam Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah menuntun kita menuju hidayah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada kesempatan niki, Jumat terakhir di bulan Ramadan. Oh, masih satu kali lagi ya? Oh, kurang sekali. Kita bahas tentang 10 terakhir bulan Ramadan. Karena poin daripada Ramadan niki adalah Lailatul Qadar. Jadi, puncak yang paling tinggi di Ramadan niki pencapaian kita adalah Lailatul Qadar. Ya, lamun sekedar puase, jaq bau temauq puase di luar Ramadan, tapi Lailatul Qadar khusus hanya di Ramadan, dan tidak semua Ramadan, hanya di 10 terakhir Ramadan. Angkaq 10 terakhir niki menjadi pamungkas. Menjadi pamungkas artinya husnul khotimah atau su'ul khotimah. Husnul khotimah, baik akhirannya, menunjukkan baik permulaannya. Lamun su'ul khotimah, jelek akhirannya, menunjukkan semuanya menjadi jelek. Ya, angkaq si paling penting tejagaq 10 terakhir leq bulan Ramadan. Allah berfirman, "Wal fajri wa layalin asyr." Demi waktu fajar, aku bersumpah, dan 10 pertama malam Zulhijjah atau 10 terakhir bulan Ramadan. Ya. Artinya ulama beda pendapat, si tersebut 10 malam pertama bisa jadi Zulhijjah, karena di Zulhijjah ada peristiwa wukuf, Arafah, kemudian haji. Lamun leq Ramadan, niki 10 terakhir juga disebut sebagai bulan si paling istimewa, leq terakhir. Sehingga ditanyakan, mbe lebih istimewa, 10 terakhir Ramadan atau 10 pertama Zulhijjah? Mbe lebih istimewa? Lebih istimewa Ramadan. Kenapa? Karena di situ ada turun Al-Quran. Al-Quranlah yang menjadi pemenang dari segala-galanya. Ya, jari Ramadan niki indah isiq turun Al-Quran, dan malam jadi Lailatul Qadar karena ada turunnya Al-Quran. Maka harus mangkin niki pelungguh giat-giat. Ya, mun de leleh wah mangkin jaq, leleh wah Lailatul Qadar de. Ha? Leq ite karing pire sap, empat kali? Ha? Karing due setenge ndeq. Ha, mun wah baluq jaq mauqne ane karing sesap. Ha? Ndeq, ndeq. Pokokne ke jaqne ndeq bilin ibadah terawih, ya. Karena napi? Karena ye bagian daripada qiyam Lailatul Qadar. Lamun teleleh mangkin, leleh wah selapuq Ramadan kita. Ya, neke si penting ni, dakaq leq julu-julu piran nu, ya, side leleh-leleh wah, alur wah, neke jaq dendeq de leleh ni, ya leleh-leleh diriq langan penembe. Ya, jangan, neke ni giat-giat, ndi. Justru orang Arab sendiri menjadi aib, ya, leq Mekah Madinah aib lamun ndeqne serius, ya, leq 10 terakhir. Lamun 10 pertame kedue, kanggo ndeq serius. Laguq lamun 10 terakhir harus serius. Sehingga tejaqne anakne, semeton jari, keluarge, tetangge, penoq ngumpul leq mesigit dengan iktikaf toq, bilin bale wah neke turun gunung dengan sileq gunung-gunung bale nunu turun jok mesigit. Angkaq ndeq de mauq tauq wah neke kurang-kurang isiq de bejulu-juluan jok mesigit. Sengaq dengan asli tu pun berebutan untuk iktikaf, bapelagi te si dateng langan beh jage. Maka sepenuh-penuhnya. Ya, kenapa? Karena mereka tahu ilmunya bahwa 10 itulah yang paling hebat. 10 itulah pencapaian Ramadan yang paling hebat. Lamun ite ya kebalik kadang, ya, dengan turun gunung taek mesigit, ite turun masjid taek mall. No, ndi, caket doang. Ya, mbe to de terawih inaq, unin bares leq mall, unin. Teme tetangkong julu. Nah, itu sudah, udah leleh namanya. Ya, apalagi jok mall ndi, ya, jok mbe-mbe ndi, yang cugu wah leq buq tu no, ngerokok. Ukuran, maka de ngerokok tini, tenunggu Lailatul Qadar, aneh peret. Jadi, jemaah, bagaimana kita sungguh-sungguh? Nah, kita baca beberapa hadis, ya, tentang fi fadlil usyrul awakhir Ramadan, tentang keutamaan 10 terakhir di bulan Ramadan. Akhraja Syaikhan, diriwayatkan dari Imam Bukhari Muslim, an Aisyah radhiyallahu anha qalat, Aisyah mengatakan, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah itu, idza dakhalal usyrul awakhir, ketika sudah masuk 10 terakhir, beliau itu syadda mi'zarahu, ay ishtadda mi'zarahu, beliau mengencangkan ikat pinggangnya. Artinya, Rasulullah tidak menggunakan sabuk, tetapi semakin menggiatkan ibadahnya. Ya. Wa ahya lailahu, kemudian semakin menghidupkan amalan malamnya. Wa aiqadha ahlahu, kemudian sayan netejak anak keluarga semeton jari untuk pergi menuju rumah Allah. Ya. Kan ite ya kebalik doang, ite tejak te anak te jok mall, jok sukses dengan nyuruq jok anu masjid, ye lalu dia bertolak belakang dengan hadis. Ya, maka 10 terakhir niki semakin kencengkan, angkaq selelah-lelah, lelah wah mangkin. Tiang niki ndeq tiang wah tidem, tahaddusan bin nikmah jamaah. Ya, angan subuh ndeq tiang wah tidem. Ya. Ndeq tetao tidem endah. Kumbe ni jan, ni pasir ngebeng te kupi, kupi ape jan? Asli tejigaq laguq, remuk badan ni rasanya. Ndi Rahman bareh ingetang inggas ni. Ndeq tiang wah tidem, mon. Ya, terus tetahajud berjamaah leq masjid jam 2 sampai jam 4. Uleq lengan Polda rubin jam 11. Jam 11 sampai jam 2, wah, ndeq tetindoq-tindoq. Nah, langsung jok masjid. Sampai ite, neke inggas ite, langsung jok DPRD provinsi. Ya, setelah nu malik jok pendopo Kota Mataram. Ya, setelah nu, nu tu tebejumat. Allahu Akbar. Setelah nu lalu jok Kediri bareh inggas Jumat. Ha, dendeq rekeng lalu. Mun rekeng jaq polak. Ya, jadi kita, ya, harus begitu memang. Ya. Harus begitu. Kalau kita lelah, semakin berat. Angkaq ye empoq hadiah nenu leq ujung nu Lailatul Qadar, lebih dari 1000 bulan. Mun hadiah niki pasangin jaq ndeq de ulaq, wah, lelah-lelah. Ndeq, ni Pak Abdullah. Ha, kalau hadiahnya kipas angin, ndeq kerok-kerok bewah tin. Tapi ni kan hadiahnya Lailatul Qadar. Segera ndeq de termotivasi. Ya, lelah kita dibayar cash oleh Allah dengan Lailatul Qadar. Maka Nabi itu menghidupkan malamnya. Engkaq kurangin tidem neke ndeq, ya, mun perlu dendeq wah tidem. Ya, laun tidem, jam-jam 10 parak zohor nu, araq-araq sejam, wah ndeq. Nah, malamnya dihidupkan dengan apa? Dengan qiyam. Rasulullah mengatakan dalam hadis sahih, "Man qama lailatal qadri imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambih." Sai-sai mengqiyamkan Lailatul Qadar, artinya 10 terakhir niki, ie wah termasuk selapuqne tesebut qiyam Lailatul Qadar. Mulai dari terawihnya itu qiyam Lailatul Qadar. Berarti mun jatuh Lailatul Qadar, dari mulai serakaat de terawih nu, side sudah terhitung jutaan, miliaran, miliunan salat satu kali rakaatnya. Ya. Mun sampai di Lailatul Qadar pada malam itu, diriset yang satu 1.000, yang satu sejuta, berubah menjadi serakaat nilainya semiliunan kali. Miliun nu leq atas triliun. Apa leq atas miliun? Ha? Apa baluqnya miliun udah itu. Nah, itu side dicatatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Tarawihnya, ya, baik delapan atau 20, ya, makna qiyam, malamnya qiyamkan dia. Terakhir wah ni masalah ni, ya, dendeq de leleh-leleh, jemaq leq Sawal ndaq araq dan tarawih malik wah. Ha? Araq dan tarawih jemaq. Sang araq leq Karang Padas. Tengeromboq julu uni. Kemudian tahajudnya, qiyam malamnya itu tahajud, menghidupkan malam dengan tahajud. Ya. Sebagian leq Lombok kadang kan malem anu tersebut dile jojor. Ndi masih araq leq ite dan nelet dile jojor? Masih? Oh. Laguq epe ndeq tahajud. Sok nah nanjakang doang. Ngene. Artinya itu bukan sembarang filosofi. Filosofinya apa? Bahwa itu pengingat kita bahwa ni kelem Lailatul Qadar, mulai hidupkan amalan malam. Ni cok noh nanjakang doang ke wah sok Lailatul Qadar. Ya, bukan. Itu isyaratan untuk menghidupkan amaliyah malam. Sengaq leq ie peteng, ndeq teingat ape-ape, ie ampoqne tedilaq, ampoq tetau ibadah kuat-kuat. Nah, mun neke kan ie tegenti siq Philips wah ukuran, dendeq wah bedile jojor. Ya, Philips wah siq bedile jojor tu. Nah, ie wah no paedah no ape? Ampoq pelungguh kuat ibadah malam. Terus ibadah tahajud, witir. Witir niki amalan qiyam. Ndi, dendeq ndeq witir, baik sekeq atau telu, piran-piran wah, si penting witir. Ha? Nah, kemudian amal qiyam malam itu adalah menghidupkan malam isiq ape? Yang paling hebat tilawatil Quran. Baca Quran, baca wah Quran. Ye angkaq sin tetahajud nu tunu tuq tebelu-belu ayat. Ha, ndeq kulhu sine berayat. Ha, ngentek malaikat isi tu. Ya, belu minimal sejuz lah nundi, 2 juz. Pak Abu berapa juz? Yo, cengi ya. Ha? Ya. Ha. Di Islamic Center 1 juz. Ha? Oh, 2 juz. No. Iyalah paedah no beloang ayat karena selapuq tu temau. Jari tilawahnya dapet, salatnya dapet, iktikafnya dapet. Nah, dendeq kontek-kontek belagu mun dendeq tau belalu berayat. Beye wah kulhu siq bele belek. Laguq dendeq sekeq. Ndi kulhu 10 isiq minimal. Dendeq kulhu Allahu Akbar, lobar. Ya, minimal kulhu kaliang pire? 10. Karena sekeq kulhu niki nilai sepertelu, minimal de mauq telu. No. Ye kene nu tahajud beloang ayat. Ya. Sejuz ke, 2 juz ke, 3 juz ke. Ya, leq ite pire juz, Pak Abu? Juz alpokat. Dan ngade juz leq ite. Allahu Akbar. Ndi, Jun, piaq juz te. Araq kan Ustaz Santi Husen. Ndi, nah, baras mulai sah. Ha? Ha? Gatep. Begatep, gatep separang panas. Nah, ndeq. Ya, artinya hidupkan malam di tahajud. Oh, mun ndeq de leq masjid, leq bale wah tunu laguq ingetang beloan siq berayat di. Nah, karena apa? Tilawahnya itu yang penting, qiroahnya itu, karena dia yang membuat Lailatul Qadar. Coba, seandainya malam itu tidak turun Al-Quran, tidak akan ada malam 1000 bulan. Inna anzalnahu fi lailatul qadr atau inna anzalnahu fi lailatim mubarakah. Berkahnya malam itu karena turun Al-Quran, berkahnya Lailatul Qadar itu karena Al-Quran. Angkaq dendeq-ndeq baca Quran. Mun Imam Syafi'i ukurannya hatam wah enam kali sekelem nu. Ha? Hatam. Sengaq napi? Iye toq nemoq Lailatul Qadar. Al-Quran nu. Iye pun teperingetin endah nuzulul Quran, ngingetang pelungguh baca Quran leq 10 terakhir. Ndeq, neke dengan bederus nu inaq-inaq. Piran kuat bederus awal-awal, neke wah lemeng-lemeng. Maka ndeq ada bederus inaq. Leleh. Seharusnya sekarang bederusnya, ya. Sekarang bederusnya. Dakaq ndeq, sering tiang bilang, dakaq ndeq de paseh, wah, dendeq paseh, wah. Ya, pokok baca. Ya, diriq tecontohang alamaq unin. Apa alamaq inaq? Alif lam mim. No, alif lam mim jari alamaq kanggo wah. Yasin jari yasa unin. Yes, keren itu kan. Ha. Nun jari na unin. Nimbal seninaqne ape unin. Kebetulan Nana aran seninaq. Paraqne yang ngelek seninaq. Ndeq aku baca Quran. Mangkat na nun itu. Allahu Akbar. Nah, pada ada ngantuk. Jadi Al-Quran, ya, baca Quran, ya, beluang leq berayat karena apa, tahajudnya itu Nabi tidak pernah lebih dari delapan rakaat. Pakai delapan rakaat, maka delapan rakaat itu ya bagi berapalah biar satu juz. Atau ndeq sampai juz, delapan rakaat itu mana-mana temauq pire surat. Ya, walaupun surat-surat yang agak pendek. Misalkan tiang ngimamin, ya, sekedar surat-surat, kan ndeq tejari hafid, surat-surat agak panjang, tebaca Al-Waqiah, As-Sajadah, Al-Mulk, ya. Kemudian tebaca surat Taghabun, surat yang panjang-panjang. Ya, satu rakaat selesai satu surat. Itu yang hebat. Ndi? Nah, termasuk salat subuh maraq beruq nu, pilu-bilu, iye termasuk anu nu, Lailatul Qadar kan salamun hiya hatta matla'il fajar, sampai terbit fajar. Berarti fajar itu masih Lailatul Qadar. Nah, engkah dendeq kuntiq-kuntiq berayat subuh neke sepilu-bilu isi. Ndi? Ha. Sai jari imam subuh biasa. Babu. Ha, babu. Bilang si Babu. Karena dia sampai subuh. Pokoknya sepanjang-panjang wah neke. Kalau perlu terawihnya pun dipanjangin ayatnya. Ya, ya pun maknanya balik ayat. Nanti dia kena balik ayat. Balik ayat tu sebenarnya maknanya memanjangkan ayat. Ya, bukan sekedar dibolak-balik. Artinya isyaratnya balik ayat artinya beluang kadu surat. Bukan ayat. Kalau ayat kan ngerekeng sekeq due telu. Lamun ni tidak terhitung ayat, tapi surat. Lamun bau 20 rakaat, serakaat ngadu Yasin, meno kan? Langsung telang jemaat. Yo, embe jemaat yo nin Pak Abu. Ni pada molang tu lewat. Jadi baca Quran itu isyaratnya. Jadi terawihnya, tahajudnya, witirnya dipanjangkan. Dipanjangkan karena dia bagian daripada Lailatul Qadar, mentilawahkan Al-Quran. Kemudian amalan malamnya yakni napi, yakni sedekah. Ini penting. Si paling hebat menarik Lailatul Qadar itu di antaranya adalah sedekah. Angkaq guru-guru kita mengajarkan niki dendeq lupaq kekelem khususne tiap malem ndi dendeq sampai ndeq de besedekah. Mane-mane 1000 sai-sai beng wah niat sedekah Lailatul Qadar. Kalau pelungguh betul dapat itu nilainya sudah ndeq bau terek. Ya. Error sudah. Ya. Dendeq perekengan, dendeq pelit neke ni. Masih pelit 10 terakhir. Dendeq ngarep Lailatul Qadar, wah mun de pelit. Ya, nah, enak sai pelit. Ndaraq ndi, alhamdulillah. Ya, mana-mana dinde terawih nu jauh wah mana-mana 1.000, 2.000 telon niat Lailatul Qadar sedekah jadi. Ndi, ndaraq jaq kepeng de kemosin wah kotak anu. Ini niat Lailatul Qadar, ndi segerah ndaraq lalu. Ya. Ya, apa-apa dait de wah cengiin ya tu no tiang listrik dait de. Iya ni. Ya, artinya sedekah. Mana dalilnya? Jibril sendiri mengatakan, "Kana Nabi ajwadun nas." Rasulullah itu paling dermawannya manusia. Paling dermawan artinya karrihil mursalah, bahasa Aisyah. Dermawannya Nabi itu maraq angin si mursalah, angin si kenceng. Mun angin kenceng nu ndaraq andekan. Rasulullah nu ndaraq andekan berebeh. Ya, sehingga ie jari mukjizat enggah tipaq Nabi, nu ne temang kepeng doang sugul, temang kantong araq isine, temang kantong araq isine. Cobaan side menu taq, keloko be. Sangke ne sugul. Ndeq deman berarti ndeq deman makom. Makom artinya biasakanlah berbagi sedekah. Atau mana-mana de naikang dulang, mulai naikang dulang ne kendi, ya. Ndeq masih. Ah, beli wah. Paling ndeq beli wah aiq nu, aiq gelasan nu, Narmada nu. Ya, pira jine? 20.000. Isine 40 balu. Mun buiq sekelem isiq dengan Lailatul Qadar de nu kali 48, ya, miliunan side dapet. Ya, masih de perekengan 20.000 masih mau tembeli anu pulok ni 20.000. Ya, jangan. Jadi bersedekah jamaah ni 10 jelo doang wah, 10 jelo. Atau de cicil wah niatang 10 jelo, semen sejelo 1.000 pira jari? No, 10.000 wah isia. Nah, ndeq kembe-kembe. Ya, ni rahmat. Ha. Oh. Ya, apalagi ne leq 1.000 wah sejelo, only ne leq 10 jelo ni doang. Ya, sai-sai beng wah, ya, pokok de mau bersedekah. Ya, misalkan mana-mana de miaqang batur tahajud, serbat ke, nah, maraq Pak Asril, no sekocor no Lailatul Qadar, ha, ya, dan tahajud je Lailatul Qadar. Pak Abu, apa pihak dia? Oh, Islamic. Ya, dapat serbat. Jadi, jangan pelit, hidupkan malam dengan sedekah. Nah, kemudian barulah di situ, an Aisyah, "Man i'takafa lailatal qadri imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Baru kemudian iktikaf. Ni, iktikaf niki artinya adalah luzumul masjid walau sa'atan biniyatil iktikaf. Ya, maknane iktikaf nu tendot leq mesigit walau sa'atan, walaupun sekejep, tapi biniyatil iktikaf, niat iktikaf. No, jari dukun iktikaf nu due. Ndi niat, si kedue ndot semendaq. Ndeqne mesti bejelo-jeloan. Ya. Misalkan de, tiap de taek mesigit, niatang wah iktikaf. Walaupun hanya untuk salat berjamaah lima waktu, bilang de tame masjid, nawaitul iktikaf, nawaitul iktikaf. No wah Lailatul Qadar laun datang dengan sendirinya. Ndeq tetau mbe coq taun datang. Apakah ketika kita iktikaf, apakah di luar iktikaf kita? Yang penting cara mencarinya adalah iktikaf. Ya, laguq iktikaf Nabi sekombean, iktikaf Nabi malam. Ya, iktikaf Nabi pun siang dan malam bisa dikatakan. Tapi kalau ada hajat, beliau itu ya pulang. Berarti lamun tuah uleq, batal iktikaf te. Ya, laguq laun dateng malik, ulang niat yang baru. Maraq pelungguh angkaq kan, sinten niat tame masjid sembahyang zohor, niat wah iktikaf, uleq ide zohor jok balik, berarti wah batal iktikafnya. Nanti datang lagi, niat lagi. Nah, si ndot jari sekali nu berarti ndeqne batal-batal iktikafnya. Berarti apa? Berarti persenannya lebih banyak untuk dapat Lailatul Qadar karena dia tidak membatalkan iktikaf. Ya, laguq lamun ite kereng-kereng wah jok mesigit dengan niat iktikaf. Iktikaf niki ndot leq mesigit, tapi maknanya juga diam pun itu diam ibadah. Ndeqne tidem ye ketik tidem mur, ya, selapuq jauqne termosne, Pak Abdullah, Pak Abu, lime termosne leq sejadahne tun, kupi, teh, susu, jahe, ape, rendang, lapun, jauqne pebantalne tun, galengne. Suruq tahajud engke, ante wah tahajud, wah kilang tejulu, wah ko iktikaf beru, udi. Ndeq de mauq semasi. Artinya iktikaf nu ndot mesigit isinya ibadah. Ya, isinya ibadah, bukan side momot-momot, apalagi ya iktikaf laguq raosne ngeraosang batur. Engke, ni te iktikaf, mbe engkah te baos anu nu, lo sekenoq nu pira dud. Ndaraq kenanya, ndaraq kene nu. Ya, jadi iktikaf itu diam di masjid dengan niat iktikaf. Itulah amalan Lailatul Qadar. Kita hidupkan dia. Kemudian bahasa Nabi sallallahu alaihi wasallam, an Ibni Abbas, "Al-mu'takif ya'kifu dzunuba wa yajri lahu minal ajri ka ajri amilil hasanat kulliha." Barang siapa, kata Ibnu Abbas, ya, yakni beriktikaf, maka dia sesungguhnya mengiktikafkan dosa-dosanya. Artinya napi, lamun de momot leq mesigit, ite ni akan menghapuskan, membersihkan dose ente. Ite ngiktikafang dose ente, artinya kita itu menghapus dosa. Diam kita di masjid itu menghapus dosa. Ya. Dan apa bahasa Nabi dalam riwayat Ibnu Abbas, yakni, "Wa yajri lahu minal ajri ka ajri amilil hasanat kulliha." Dan dia diberikan pahala, ni keistimewaan iktikaf. Pahalanya seperti kebaikan, seluruh kebaikan, selapuq kebagusan. Ape jaq siq teparan bagus leq dunie ni, ie wah mauqne pahale. Ya, pahale selapuq kebagusan. Berarti ape? Tidak terhingga kebagusan selama dia masih berada di dalam iktikafnya. Dosanya dia hapuskan, iktikafkan, kemudian kebaikannya dia iktikafkan juga. Dose telang, kebagusan terus berumbuk. Nah, niki, apalagi tengaji maraq ngene, dateng pelungguh sebelum fajar nu ngone, ndi, dateng de, lete to de sembahyang subuh kan? Ha, niatang wah tunu, wah pire jam anu, sembahyang jam 5, 6, neke jam pire? 6.30. Nah, itu sudah 3 jam. Pire ye nu, dose ente terbakar, kemudian kebagusan kita bertambah, terus ngalir. Nah, kebagusan niki. Laguq iktikaf niatang. Wah, de, niat iktikaf ngone? Oh, alhamdulillah. Mun ndeqman neke wah masih araq kesempatan. Kareng 5 menit. Ya, pahalanya besar sekali memang iktikaf niki. Tetapi, ya, jangan sampai iktikaf itu kita mendahulukan syahwat. Artinya menggauli istri, dende, karena ilang laun fadilat pahala ente iktikaf. Apa leng Al-Quran, "Wala tubasyiruhunna wa antum akifuna fil masajid." Mun de mele laloq leq seninaq de, ya, tahan wah juluq, ya. "Wa antum akifuna fil masajid," sementara side nu jangken de iktikaf. Ini ne berangen iktikaf leq mesigit, seninaqan doang pikiran besi de ibadah atau ngelamun. Ya. Nah, mun leq bale jaq cocok istrikaf parene no. Nah. Ndene iktikaf, ya, istrikaf. Amun leq masjid, ndeq istrikaf. Ya, buang juluq seninaq, buang. Artinya, lupakan dulu. Ni ya, guyu sambil ne berzikir, ngelek, kelor. Ya, jangan. Nah, itu tidak betul iktikafnya. Iktikaf tu kita mengingat Allah, membesarkan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa syaikhan an Aisyah, Aisyah semua yang meriwayatkan, kana Rasulullah ya'takiful usyrul awakhir min Ramadan hatta tawaffahu thumma i'takafa azwajuhu min ba'dih. Rasulullah sampai wafat beliau tidak pernah tidak iktikaf. Sampai itu diteruskan oleh istri-istrinya. Artinya, Nabi nu mun tame masjid pasti dia niatkan untuk iktikaf. Angkaq di antara adab tetaeq mesigit, dendeq lupaq niat iktikaf. Ndeq, dendeq taeq-taeq doang, ya. Sambil nengeraos terus, anu, oh, wah, kepeng tebayaq. Anu, jemaq. Bapa. Bengaq malaikat dengan side taeq nu niat iktikaf. Nu adep dengan taeq mesigit. Ya. Seharusnya tetulis endah tini adabul masjid. Ya, itu leq pondok leq peliq tetulisan. Pokok mun tewah tame masjid, engat tewah pelang. Apa judulnya? Nawaitul iktikaf. Saya niat iktikaf. Berarti semarang dengan tame masjid, engat wah pelang nu, langsung ne beniat. Nah, itu hebat. Ya, tulis tu nu. Pak Abu. Ya, piang pelang julu. Nawa itu ngantuk. Nawaitul iktikaf, saya iktikaf. Nah, itu Rasulullah sampai wafat beliau tidak pernah kehilangan pahala iktikaf. Sengaq niatang nu bilang ne tame mesigit niat iktikaf. Taeq mesigit, ya, nawaitul iktikaf lillahi. Walau side hanya sembahyang sunat tahiyat masjid saja. Nah, niki karena berdobel-dobel, selapuq kebagusan temau, selapuq dose teapus, isiq temomot semendaq nu. Nah, niki belum lagi dihitung salat kita, bacaan kita dan seterusnya. Wa qala, kemudian diriwayatkan dari Imam Baihaqi an Hasan bin Ali radhiyallahu anhuma, "Man i'takafa ashran fi Ramadan kana ka hujjatain wa umratain." Barang siapa, kata Nabi, yang i'tikaf 10 terakhir di Ramadan, maka pahalanya seperti dua kali haji, dua kali umrah. Nah, jadi empat kali berarti mauq te, dua haji, dua umrah, berarti empat umrah dan haji. Ya, pahalen dengan iktikaf laguq si iktikaf 10 jelo khusus, langan tanggal 21, 20 sampai tanggal 29. Ndot tuah leq mesigit. Uleq semendaq, ya. Kemudian tulak malik. Atau bolak-balik, full selama 10 hari ni angkaq mun de taeq mesigit, dendeq lupaq niat iktikaf. Ya, setiap masuk masjid niat iktikaf. Itu sudah bisa maknanya 10 hari iktikaf. Ya, berarti langan jelo awal sampai akhir Ramadan terus mun de tame mesigit, jangan lupa iktikaf. Itu sudah dicatat haji dan umrah dua kali, dua kali. Wa akhraja Ibnu Majah, dan Ibnu Majah juga meriwayatkan niki amalan-amalan ampuq tegaweq lah ye leq 10 terakhir niki. An Abi Umamah, dari Abi Umamah, "Man qama lailatal idi," sai-sai menghidupkan, nah, termasuk sampai malam hari raya. Sai-sai menghidupkan malam hari raya, muhtasiban lillah, hal keadaan dia ikhlas karena Allah atau dia beribadah karena Allah, lam yamut qalbuhu yauma tamutul qulub, ndeqne gen mate atene piran-piran ne mate ate. Artine, atene akan terus idup. Ukuranne araq ngemate atene, atene ndeqne gen mate-mate. Sampai ukuranne ne mate, mate wah manusiene, laguq jantungnya selalu berdetak untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, niki. Jadi, mun mate, mate kan atene, laguq napi? Dengan si menghidupkan malam Idul Fitri niki tebeng kekhususan siq Allah Ta'ala, yakni napi, dia jantungnya tidak akan pernah mati. Artinya kan berarti ndeqne gen mate-mate. Ya, engkah soq bergerak memang karena hidupnya sudah habis, tapi sesungguhnya dia itu tetap hidup. Itulah firman Allah, "Wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah amwat bal hum ahya inda rabbihim yurzaqun." Dendeq de paran dengan si mate leq jalan Allah no, ye mate, laguq ye idup. Ngumbe entan idup? Artinya jantungnya sudah mati, tapi Allah tetap hidupkan dia. Sengaq napi? Sengaq ye menghidupkan amal malam Idul Fitri. Angkaq Idul Fitri nu, ye masih tejaga amal, ye jaga periapane, inaq-inaqne. Oporne, telukne, jaga ibadah malam Idul Fitri nu. Dendeq sekedar te takbir doang, tapi tetep amalannya terhitung 10 Ramadan terakhir sampai malam Idul Fitri nu. Nah, ye kehebatan Lailatul Qadar, malam Lailatul Fitri. Yang terakhir, wa Ibnu Asakir an Muadz, "Man ahya layalil arba' wajabat lahul jannah." Nah, bahasa Nabi dari riwayat Muadz bin Jabal bahwa sai-sai ngidupang empat malam ni, artinya empat malam ni jagaqne siq amalan, hidupang ne tahajudne, baca Qurannya, Dia hidupkan sedekah, pokok ibadah wah leq malem-malem ni, wajabat lahul jannah. Wajib baginya surga, bahasa Nabi. Wajib surga. Mun ndeq tao ngidupang malem ni. Malem ape? Pertama, Lailatut Tarwiyah. Malem Tarwiyah. Malem Tarwiyah no berarti tanggal pire? Tanggal pire dengan wukuf leq Arafah? Tanggal 9 Zulhijjah, berarti tarwiyahnya tanggal 8. Berarti tanggal 8-nya, malemnya, malem tanggal 9 niki sebelum wukuf, side itu hidupkan amalannya. Ini amalan dengan haji. Angkaq ini yang sering luput sama jamaah kadang, ya, amal tarwiyah. Artinya sebelum dia wukuf, seharusnya malam itu dia sudah siapkan mentalnya, jiwanya, fisiknya untuk beribadah wukuf. Nah, enu tejamin tuh, lamune idupang isiq ibadah malem dia mau wukuf itu, maka Allah wajibkan dia surga. Nah, niki jarang tesampeang tipaq jemaah haji. Kemudian, wa lailatu Arafah, termasuk malem Arafah, ya, malem Arafah. Malem Tarwiyah, malem Arafah. Tarwiyah nu tanggal 8. Arafahnya tanggal 9, kemudian naharnya hari tanggal 10, tanggal 10. Berarti mulai tanggal 8 seharusnya. 8 nu Tarwiyah, berarti malam yang ke-8, malam ke-9 niki wah tehidupang, insyaallah wajib surga. Kemudian, wa lailatun nahri, dan malem napi? Malem nahar, malem Idul Adha nike, ya, ye tehidupang niki. Nah, niki empat malem yang akan mewajibkan kita surga. Dakaq jaq ndeq teleq haji, laguq leq bale taoq te tetep tehidupang malamnya. Wallahu a'lam bissawab, wa ilaihil marji' wal ma'ab. Nah, niki entah telanjut pada pertemuan yang akan datang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. اللهم بارك لنا في تعليمنا، بارك لنا في بكورنا، بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وقوتنا وأزواجنا وذرياتنا، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، تفرقنا بعد هذا تفرقا حسنا موفقا معصوما. اللهم اجعلنا ممن صام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام رمضان إيمانا واحتسابا، واجعلنا ممن قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم ربنا إننا آمنا بما أنزلت فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. لحاجاتنا الفاتحة. Amin. Alhamdulillah rabbil alamin. Tesembahyang syuruk juluq ni, barulah bersalam-salaman biar komplit iktikaf kita. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.